Gehn mer da noch e bissel firer. So. Jetzt hammer des. Un jetzt schaue mer mal in unsere Fischfallen kurz eini. Obwohl, jetzt nemmer erst den Kies eini un dann schaue mer zu die Fischfallen. Weil dann hammer Zeit dabei. So. Zähle mer auf. Da 32. Da 32. So, jetzt erstmal da. Alter, da hammer eins. Yes. Muss mer gleich mal e bissel Fischköder mache. Na, den net. Ah, okay, des geht schon mal net. Dann mer die hier nemme. Ah, sonst hammer aa kee. Da is ja immer noch einer drin. Eins, zwei. Na, da geht uns aa noch ab. Aber vielleicht hammer hinten net so viel. Sehn mer gleich. Ich glaub, dass da fast aa wieder alles weg is. Jo. Aber da hammer gar nix von dem gekriegt, was mer brauchen. Mache mer mal kurz Köder. Des. Des. Un des. Jetzt is da schon wieder einer drin. Ich brauch doch en normalen Fisch, Leit. Da kenne mer auf alle Fälle mehrer. Des weißt schon. Des merkst du. Einfach immer mehr Fisch da sin. Ach, weg des. Da müsse mer hie. Entschuldigung. So, jetzt is keiner drin. Ja, des haut schon hie. Also du kannst dich echt ernähren davon, wennst du immer schaust, dass drin is. Hallo Pitzel, Pidissel. Boah. Ey, des kann ich für net alles lesen. Des is ja voll der Dingnamm. Paluden-Fan, ey. Ihr Pidissels, ihr. Muss ich aa mal wieder einschauen zu dem. Komm ich gar nimmer dazu. Aber hallo. Un hey. Servus, schön, dass du da bist. Pidissel, ja. Is, glaub ich, einfacher, bevor ich mir jetzt da ein Ding anfang. Wie heißt's? Jetzt fällt mir des schon nimmer mehr ein. Gedächtnis so weg. Da müsse mer mal. So, was hab ich jetzt gemacht? Den Fisch müsse mer weg da. Den braucht mer für unsere Ozelote. Dann den kenne mer gleich zum Wal mache. Erstmal wieder e bissel Müll ausleeren. Des is doch e Spruch von ihm, oder? Wenn ich mich da noch richtig erinnern kann. Der sagt doch immer so Sachen. Schön, schön, dass du da bist. Ja, Pidissel gelangt ja. Sonst. Echt? Kommst gleich du her, verstehst du mich dann überhaupt? Weil net, dass du da sitzt un dann nix verstehst. Den kenne ma außerhauen. Den kenne ma eh net hernemme. Den kenne ma rinlossen, den kenne ma außerhauen. Den losst ma herin. Braucht ma. Ach ja, bitte, oh, des wollt ich unten. Jetzt weiß ich's wieder. Aber es is schee, dass du des magst, beziehungsweise liebst. Ja, sonst hättst du wahrscheinlich net zuschauen, wenn du des net versteht hast, oder? Die Frage an sich schon einfach. Des is schon wieder so was. Machst einfach so Facepalm. Bang. Why you do this? Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Da müssen ma e bissel so mehr. Halt, da darf ma net hinbauen. Müssen ma da umme. Ein bisschen. Ein bisschen scharf. Ja, ein bisschen scharf. Unsere Dönerleit hamma bei uns. Bist du scharf? Scharf? Ja, ja, e bissel, e bissel. Dann hauen se 5 Zentner drauf. So, dass du meinst, dass der Herbert zwei verbrennt. Wo is jetzt der Ding? Da is er. Ja, da hamma da so viel schon. Ja, dann kenne ma den auch weiterhauen. Hallo? Warum bist du rum? Also so, so, so. Also was kann ich do aufher, gell? Ja, dann tun ma des do weg. Stell ma weg. Und ich hab kein Ding mehr. Kann ich so net abbauen wahrscheinlich. Ja, des mach ich zufälligerweise auch immer. Also meistens, wenn ich drin bin, wenn ich dann Zeit hab, dann schau ich meistens so durch, was so da is. Ja, auch wenn jetzt halt noch gar keiner zuschaut, schau ich ab und zu zu, weil ich kenn des ja, wie des is, wenn ma gar nix hat und gar keinen zum Reden hat. Und des is echt doof. Weil du einfach net weißt, was du sagen sollst. Ich muss jetzt woanders, ich nemm ma sowieso auf nebenbei. Das Gespräch ist aufgezeichnet. Ich kann alles zurückverfolgen von dir. Na, Schmarrn. Ja. Na, also bloß Ding, weil ich aufnemm und ganz praktisch is, weil ich dann jemand zum Reden hab und so. Es is viel chilliger und dann freut sich jeder, weil ich was zum Quatschen hab und die ganze Zeit nix sag. Ich muss mal kurz en Schluck trinken. Aha. Hast du also ein Sprachproblem? Was tu ich denn? Mit dem Hammer. Mit dem Hammer. Oh, God damn it. Oh, jetzt muss ich mir meine Jacke kurz ausziehen. Entschuldigung für dieses Nicht-Spielen, weil mir zu heiß wird grad in meiner Bude da. So, jetzt aber. So, jetzt geht's wieder los. Jetzt sind wir wieder beim Spain. Dass wieder was geht. Was wollt ich denn eigentlich? Aussehen wollt ich. Bäh, bäh, bäh. Oh, ah, jetzt. Jetzt fällt's mir wieder ein. Da denkst du einmal net nach, wenn du einer gehst. Ich wusst, ich hab en Grund gehabt, warum ich daher bin. Bup, bup, bup. Das kommt daher, das kommt daher, das kommt daher. Oh. Ja, das is e bissel Ding, das werd ich jetzt wahrscheinlich auch net so gut verstehen. Das is dann schon nochmal e Ecken anders. Da is ja dann Bayrisch zum Verstehn, glaub ich, einfach, wenn ma Deitsch is. Oder wenn ma viel Deitsch redt oder so. Ich sag's dir. So hab ich den jetzt schon wieder gehabt. Was is das? Der giftig. Was zum... Warum stehn da lauter giftige Sachen bei mir? Ja, Warnung, giftig. Wuchsstadien 4. Aha, toll. Interessiert mich eigentlich net. Das is aber, ja, wirklich is das ganz anders wieder, gell? Da hast du ganz andere Wörter und dann, also fast wie als jetzt Englisch reden dann. Hallo? Hallo? Bist du dumm? Schon e bissel, oder? Ba, ba, ba. Viel besser. Dann haben wir doch wenigstens Speed drin. Muss ma noch e bissel einzeichnen. Also, da geht das los. Machen wir da. Da, da. Da, da. Da. Den müssen wir wieder zumachen, der schaut scheiße aus. Aber da müssen wir. Da hab ich auch bloß zwei gebunden. Das passt schon. So. So, so. Und da noch. Sonst schaut's doof aus. So. Ja, das glaub ich schon, weil es kommt näher an Deitsch als wie irgendwie anderswo, ne, weil wenn ich jetzt sag, ich schau mir jetzt en norwegischen Stream an, dann denk ich, ja, okay, ciao, schlaf gut. So. Ba, ba, ba. Fracht davon wieder en Zaun. Jetzt is da schon wieder so e Viech, ey. Jetzt hör's doch mal auf, die spawnen da die ganze Zeit, glaub ich. Ich kann da mal Fackeln draufsetzen. Das geht ja. Jawohl. Also da kommt auf alle Fälle so Lampen her. Ich glaub, ich muss da den Scheiß aber da. Und da mach ich noch e Ding her. Ja, es schaut da besser aus. Gut, gut, gut. Ja, ja, ja. So ist das gut. Ja. So, jetzt hören wir wieder auf, so behindert zu reden. Number One haben wir schon mal. Braucht davon Carpenter-Blöcke. Aber ich hab, glaub ich, nimmer so viel Holz da. Ich hab, glaub ich, gar kein Holz mehr da. Wenn ich das richtig seh. Ja, ich hab gar kein Holz mehr da. Bloß noch das dabei. Das ist alles, was ich hab. Bin so dumm. Ah, ich hab Sticks noch im Rucksack. Ha. Haha. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Bam. Und schon haben wir einige davon. Ah, ich kann doch lange. Muss doch nicht aufhören, na, juhu. Ja, freut sich mit. Alter, das geht so ab dann. Wenn du da so und dann wieder bei der Brück bist. Really? Ich glaab, langsam misst ma doch so en kleiner Ausläufer do mache, weil ma do doch e bissel länger brauchen. Obwohl. Nee. Nee. Nee, nee. Alter, was mach ich do? Die Sticks vom Rucksack drei. Ja, genau, des wollt ich ja. Hallo? Was hast denn heit? Also heit, des Spiel will mich irgendwie verarschen. Weiß net warum. So. Ba, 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 ba. Es wird e bissel ruhiger. So. Durch des, dass ich jetzt dann net täglich jetzt aufnemm die nächste Zeit. Kann ich jetzt ja net sagen, ciao und so. Erst am Schluss. Und dann heißt's wieder, dass ich die ganze Zeit nix mach. Ah, na Schmarrn. Sagt ja keiner. Aber ich hoff, dass ma des jetzt noch fertig kriegen. Eigentlich hätt ich jetzt dann aufgehört, so nach 1,5 Stunden. Aber dann macht ma halt e bissel Ding. Ja, genau, macht ma 1,40 und dann passt alles eh. Dann haut des hie. Dann ma dann nochmal en Ding uploaden. Reloaden, uploaden. Des is uploaden. Wart, wie viel brauch ich denn do eigentlich? 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 brauch ich. 16 Dinger brauch ich. 16. Oh, des is so was Nerviges. 16, wie viel krieg ich do raus? 3 mal 4 is. Scheiße, ich brauch ein Ding. 12, ja. Kann ich den Fichtenholzding einnemme? Ah. Oh. Oh, oh, oh. So. Jetzt hammer die. Ich glaab, do müssen ma noch e paar Fichten killen. Des glaab ich. Des wern ma jetzt noch do. Ah, ja, ja. Hammer jetzt bei die Ureinwohner do grad. Kann ma eigentlich aa so bauen. Und des, was doof is, dass ma kein Ding do haben. Hammer doch net mal e Dorf in der Näh. Aber es kann ja sei, dass es do irgendwo is. So außenrum do so. Müsst ma mal e Reise mache. Und des war ja mei Freundin. Der mal Delete Marker do mache. Braucht ma eh net. Genau. So, jetzt hammer was fressen. Des müssen ma jetzt dann einmal automatisieren, dass des nimmer so viel Zeit in Anspruch nimmt. Aber jetzt hammer bald. Wie macht ma den Weg? Ja, do kriegen ma 16 aus. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Hallo DJ Nis. Morgen. Wo kommst denn du her, dass do morgen is? Die Uhrzeit. Morgen. Muss ja Amerika sei, dass jetzt bei dir morgen is. Oder? Na, du hast ja aa. Oder? 6 Stund frieher is jetzt, oder? Hey, ich kann des schun widder net. Oder länger? Schreib mir, wie spät's bei dir is. Also du verarschst mich grad. Und bei dir is in Wirklichkeit aa schun fast 11:30.